Jadikanlah diri geutanyoe masing-masing. Jadikanlah kepribadian geutanyoe masing-masing sebagaimana neupeurintahkan lé Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadikan dirimu, wahai orang yang beriman, artinya sediakan waktu, jangan pernah kamu tidak punya waktu. Jangan katakan tidak ada waktu yang kosong, tapi kosongkan waktumu. Karena tinggal di dunia hanya sementara. Berbaktilah kepada agama Allah dengan cara yang mudah geutanyoe lakukan. Apapun yang bisa kita lakukan, baik di segi menegakkan yang ma'ruf dan mengingatkan orang jangan berbuat kemungkaran, itu adalah perintah Allah yang jelas ada dalam Al-Quran. Meunyoe geutanyoe taneuk peubuet, ubé ék tapeubuet, tapi han ék dan han jeuet tapeubuet, meunyoe geutanyoe han tatem jak beuet. Karena perintah Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," khabar dari Allah, berita dari Allah. Meunyoe hana tapeucaya keu ureuëng peugah hana masalah, tapi bék sampai tanyoe roh ureuëng peulikot Allah. Hana tapatéh haba ureuëng nyang peugah nyang saban teumpat ngon geutanyoe hana masalah, tapi bék tajak lawan haba Rasulullah. Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Siapapun geutanyoe ureuëng nyang beriman, tentu saja kita umat Muhammad. Dari situlah kita mendapatkan kepercayaan Allah untuk mendapatkan iman dan Islam. Benar tidaknya geutanyoe umat Nabi Muhammad bukan daripada pengakuan semata-mata. Hase ngon tapeugah, "Lôn nyoe umat Muhammad," kon ék nan. Tanggong jaweueb untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad rayeuk. Karena rayeuk tanggong jaweueb, rayeuk neubi beunalah lé Allah. Rayeuk geutanyoe tapeubuet di ateueh buet nyang neuamanah lé Rasulullah, rayeuk hak tanyoe uroe kiamat. Karena Allah Taala ka lheueh neumeujanji keu Nabi Muhammad neubri keuseumpatan untuk berbagi syafaat. Tapi kon keu mandum ureuëng. Kon keu mandum ureuëng nyang peugah droe umat Nabi Muhammad ka seb ék nan buet tan. Sehingga Allah Taala ngat bék salah persepsi geutanyoe selaku hamba dalam dunia, tidak saling menyalahkan, tidak saling mengklaim. Tajak fito antar sesama geutanyoe, maka patronnya tetap dari Allah. Allah Taala yang memberikan gambaran siapa sebenarnya yang sah dunia wal akhirah mengakui diri sebagai umat Nabi Muhammad yang sempurna. Maka Allah Taala neubri gambaran inti. Meunyoe gambaran nyoe hana, nyang laén tan dan hana tatupat mulai. Nyang teuh gambaran, nyang pertama, liman kana yarjullah. Nyang teuh umat Nabi Muhammad, na roh tanyoe, meunyoe ék tapeuna roh. Meunyoe teukeudi hana, baru tapeugah-peugah tayue puroh droe teuh, tayue rakan droe teuh. Kon geumeungon, kon ka geutueng lé Allah. Karena tidak mudah geutanyoe bak tapeugah droe umat Nabi Muhammad, Allah langsung neupeucaya. Tetapi semuanya maunah datang daripada Allah. Nyang penting lé geutanyoe bék tapeugét masalah. Lé geutanyoe bék mita-mita celah untuk mengundang marahnya Allah. Ciri-ciri ureuëng nyang ék ikot Nabi Muhammad, peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Barangkasoe jeuet. Óh watée keu ubé buet, ék jeuet, ék mampu teuh. Nyoe nyang susah syedara meutuwah. Karena geutanyoe tajak dalam donya nyoe hana lumpang. Na iblis, na syaitan, na jin yang bersekutu dengan syaitan, na insan yang sudah bekerja sama dengan makhluk yang telah dianggap penjahat oleh Allah, yang ka neuanggap musoh lé Allah. Itulah namanya syaitan. Orang-orang yang bisa meneladani Nabi Muhammad, orang itu akan hidup damai di dalam dunia, bahkan sampai dengan hari kiamat, yakni akan bahagia di alam syurga kelak.